Cangcing Babe dan teman-teman sekalian, sebelum tonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Ade apa nih lu ramai-ramai datang kemari? Lu nggak tahu juragan gue lagi ada hajat. Oh, jadi hajatan, Bang? Ada hajatan, Bang. Sebelumnya, Bang, gue ucapin dulu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, beli langsung ke pasar Jumat, iya. Mampir dulu, Bang, ke Pinang Ranti. Nih, Bang, gue datang ame rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Apaan? Mau diterima dengan senang hati, Bang. Menerima-terima aja ini. Bang, makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Nah, lu kalau emang lu niat datang kemari, gue mau tahu apa hajat lu. Oh, jadi lu belum tahu apa hajat? Lah, gue belum tahu. Loh, gimana? Itu kan rumah belum kasih tahu. Udah dikasih tahu belum? Udah, Pak. Udah dikasih tahu? Udah. Wow, udah dikasih Bang, tahu. Bang, kadang ada, Bang. Bang, ini juragan gua, Bang. Lu jangan macem-macem. Iya, Bang. Juga dia. Jadi belum tahu? Gua belum tahu. Gua kasih tahu nih. Boleh. Bang, ada siang, ada malam, iya. Ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang di dalam, nggak bakalan laki-laki gua anterin kemari. Cakep. Oh. Bang, mohon maaf, perawan di belakang banyak banget, Bang. Tukang cuci piring perawan semua, Bang. Bujuk. Salah itu nih kayaknya nih. Siapa namanya? Siapa, Bang? Fajar. Waduh, Nano siapa namanya? Nita. Tuh. Nita. Bang, Nita. Binti apa? Binti apa tuh? Binti Muhammad Nazli. Tuh. Kagak salah. Nih Bang jagonya. Oh. Yang bagus. Lu udah dengar? Gua udah dengar, Bang. Apalagi, Bang? Bang, beli gua salah tuh. Iya, gua jadi salah. Gua belum sarapan nih, Bang nih. Iya. Kode. Bang, nggak salah abang beli lemari, tapi saya nggak ada kuncinya. Iya. Nggak salah Bang Fajar datang kemari, tapi saya yang Nita udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Pulang lagi. Iya. Udah ada yang punya. Katanya sih. Udah yang punya ini. Nggak apa-apa, hajar. Hajar terus. Hajar. Maju, Be. Hajar lo. Gua maju. Oh, keras juga dia. Lu bukan keras, Bang. Bayaran gua gede. Cek nastar. Gede-gede aja lu. Lah, lu taruh lihat tuh, Bang. Lu jatah gua berapa? Bang, ceruk cok kuburan Cina. Yeah. Kuburan Islam gua yang ngajiin. Biar kata Neng Nita udah ada yang punya, hari ini Bang Fajar yang bakal jadiin. Buset, Bang Fajar bakal jadiin hari juga. Bener-bener pala batu ini bocah. Alasan kek. Bukan pala batu. Bang, jalan-jalan Bang ke Senayan. Hati-hati jangan licin. Daripada ada tuh kesampean lu pilih mati apa lu batalin? Batalin jangan nih, Bang. Hah? Lanjutin. Lanjut. Masa kita batalin? Jangan lupa, Bang, tambahin. Siap. Oke. Duduk bentar ya. Gua kena nasi uduk. Gua juga sarapan pakai lontong sayur. Ngomong-ngomong buat saya ada kagak, Mbak? Siap. Apa? Ada deh. Iya. Gila, lu pengen aja lo. Ada. Bang, ibarat baju kepalang basah. Iya. Masak nasi udah jadi bubur. Ah, Bang. Biar kata gua mati berkalang tanah, setapak kaki pun nggak bakal mundur. Lu kagak bakal mundur. Lu lihat, Bang, rombongan besan banyak. Kiri kanan tembok. Gua bingung mundur kemana, Bang? Bener juga sih lu ngomong. Ya. Bener lu kalau ngomong. Mohon maaf, Bang, masuk sini emang udah ada syarat-syaratnya. Syarat-syaratnya? Ya, iya. Kayak ngambil motor. Lah emang begitu, Bang. Bang, udah siapin syarat-syarat. Apa itu, Bang? Ada roti buaya. Terus? Ada parcel. Satu buat lo, Bang. Apa, Bang? Nenek-nenek pakai legging. Wujud pakai legging, Bang. Kalau gua kucing dengan nenek, Bang. Ya. Sampai rumah nenek masih sono, Bang, Bojong Sari. Ya, iya lo ambil. Nyangkut, Bang. Gua jok apanya tuh? Kulitnya. Wah, elah. Yang melar. Iya, bener. Bener kan lo? Ya. Bang, kalau emang abang memenuhi syaratnya, di sini kita punya jagoan, Bang nih. Ya. Nanti bakal Abang hadapin satu persatu. Ya. Jalan-jalan ke Tangerang, Bang, ke DP mata lantaran batu. Ya. Pasang kuping lu terang-terang nih, hadapin dulu gua punya palang pintu. Lu punya palang pintu? Lah, punya, Bang. Keluarin palang pintu lu. Lu. Gua dulu dah nih. Bang! Jalan-jalan ke Bambu Apus. Lah jauhan, Bang. Naik sepeda jalan nih lurus. Ya. Memang berapa banyak jawara yang gue bikin mampus Ya. ini lu lihat gue punya jurus. Lu punya jurus. Nih, Bang, jurusnya, Bang. Nyontek lagi lo. Bagaimana, Bang? Tenang ini, Pak. Adepin. Adepin. Jangan lupa tambahin lagi. Ya. Persekot mulu lu mainnya. Banyak sintang seawan-awan. Iya, Bang. Bakalan gue hitung walaupun 1001. Berapa banyak lu punya jagoan, gue adepin satu persatu. Sombong amat lu, Bang. Lu tahu gua kan? Iya, Bang. Musik nih, merek gua. Itu juga bang, lu kemana juga susah jalannya bang. Tung alang-alang bang, alang-alang empan kuda. Nah, lu mending lu pada pulang dari bini lu gua jadiin janda. Lu jadi janda, gua baru kawin sebulan bang. Bini gua jadi janda. Anget-anget bukan main bang. Bagaimana bang? Tantang gulintang di atas awan berkawan bintang. Kalau punya mulut jangan suka menantang. Ntar gua tendang ke jengkang, gua masukin kurung batang. Gimana? Kerojiun gua. Udah bang, lu ada apa nih jagoan gua? Maju dong, urusan ini. Mana lawan gua? Ya ini gede bener. Sedikit patung kali gua. Buset. Bang, serabut akar rumput jajar batang kelor. Nah, berapa banyak lu punya sambut bibir lu gua pergi jontor. Sakit. Ya, cek. Jangan gagah-gagah. Wah, belum padang, Bang. Gimana tadi kalau lontong saya pengisi? Bang, masih ada lagi jagoan lo? Tenang, Bang. Ini mah urusan gua dah. Gua mau udah pegel banget nggak, Bang ini? Bang, lu tahu dalamnya rawa? Iya. Pasti lu tahu kali ya semat. Kalau lu pengen tahu namanya jawara, nih lihat gua punya permainan. Coba, Bang. Udah main lagi aja. Iya. Lu melawan gua. Gua surupan. Pengantem aja berantem. Tinggi tuh mah. Bego lu. Bang, makan mah gua bakul. Berantem mah kalah. Koneng. Bang, ada lagi bang. Nih bang. Burjuk udah serem amat. Bang, jangan. Lu hitam bukan barang hitam ini. Ah, mana dari Ambon ini? Bukan. Maluku. Burjuk jauh. Bang, lu kenal ini si Rojal? Udah, orang hitam matanya jelek. Iya bener. Ini hari gua nggak nyari musuh. Nah, tapi urusan berantem. Gua kagak bakal lari. Oh, bang. Gimana mau lari ya bang? Iya. Banyak orang. Lu maju lu mau ngapa di belo? Dulu belum dipanggil. Ini urusannya lo. Jangan lu bikin malu pengantin, Bang Pajar. Benar Bang Pajar? Betul. Maju terus. Maju. Musik. Hai bang, ya. Di atas gonggok, bawah gonggok. Ya. Yang hitam jangan dimatiin. Nah, tuh situ jago, sini jago. Ayo kita ramai pukul dia. Nah. Ayo bang Jalu. Udah, utangnya banyak. Jangan dimatiin. Suruh bayar utang dulu dia. Gua kata hitam kuat sama bego. Tunggu kagak habis itu. Karena kita ini sama bego. Bego itu. Apa lu samanya? Lu turun lagi dah. Lawan gua. Aku mah tim bego malah. Bang, bagaimana bang? Ada syarat-syarat lagi bang? Bang, Ini saya ucapin terima kasih Bang. Syarat semua Abang udah penuhin Bang. Udah penuhin? Iya. Cuma saya satu pantun lagi buat Abang. Nah, buah mangga bukan sebarang mangga, buahnya atuk tolong dipetikin. Iya Bang. Aye bangga bukan sebarang bangga, mantu yang kayak begini nih yang aye arep-arepin. Ahlan dari saya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi rombongan besan boleh masuk? Masuk ke Madang jangan. Lu malu-maluin gua bae lah. Yo, rombongan besan kita boleh masuk. Yo.